Inilah Desta Gina in the Morning. Yakinlah kami yang terbaik. This is Desta and Gina in the morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, Perasaan kita kayak gak ada libur ya siaran mulu. masih kenyang opor nih. Apaan? Masih kenyang opor. Kenyang opor. Aduh, kenyang opor lagi. Opornya nggak habis sampai udah basi aja gue makan semua. Wah, aduh. Udah 3 Aku juga hari masih opor. mabuk lodeh nih guys. Oh, lodeh sih. Mangkok Ada sayur lodeh. lodehnya. Oh, jadi mangkoknya. Tahu loh. Mabuk. Oh, mabuk salah. Sorry guys. Mabuk lodeh guys. Aduh, aku mabuk janda nih guys. Sudah. Aduh. Mabuk lu lama. Mabuk. Guys, Mana tuh? udah hampir genap 2 bulan nih kita siaran dari rumah. Sebenarnya ada yang dengerin kita nggak ya? Gue sih kemarin survei ya. Jadi Iya, gue Pak. survei satu orang-orang gitu ya. Mereka pada nggak dengerin loh. Wow, ngapain terus mereka, kita ngapain? Capek-capek Kita setiap hari begini. Kita hanya rekaman untuk formalitas mendapatkan gaji udah. tuh. Itu memang betul, tapi nggak usah terlalu jujur lah, ya kan? Nanti kalau didengar sama atasan nanti THR gue nggak lunas turun nih. Apa? Emang ada THR? Jangan ngarep lu. Mbak lu aja nggak lo kasih THR nunggak gaji 12 bulan. Oh, ada. Coy. Sosokan. Guys, nanti kita bakal ngomongin itu ya, tapi sebelumnya ada iseng biasa Iseng main apa? motor. Oke. Dua Lipa dulu, don't start now. Duh, pagi-pagi gini dengerin radio, siaran siapa yang enak didengerin ya? DGITM lah. Oh, Desta Gina in the morning. Oh, kalau itu mah aku suka, Kak. Aku suka, Kak. Aku suka, Kak. Aku suka. Desta and Gina in the morning with Kenny only on Prambors. DGITM balik nemenin kamu di Prambors Radio. Sebenarnya jam 6 ini kita cuma mau survei ya. Kira-kira nih lagi libur-libur begini. Udah gak libur sih sebenarnya. Maksudnya Udah nggak libur? Libur lebaran. mana ada cuy. Lebaran udah 2 hari. Tunggu ini suara siapa berisik? Oh Bukan gitu. Gina. Nah, oke. Bagus nggak? Kan cuti bersama dimundurin jadi Iya sih, Desember. Desember. Iya bener sih. juga lu kan. Nah, Emang dimundurin? gimana? Iya. Kata siapa lo? Lah, coba aja Pak lihat di internet. Pak Desta lagi dalam gua ya? Keren ya, gue pakai laptop lagi nyoba. Enggak Wih, keren sama keren. asli loh, suara Laptop kayak di yang gua, mahal Mbak. itu ya, Pak? 36 juta loh. Salah 40. Iya benar. Gua akan coba pakai mixer. Ini belum pakai mixer nih, sabar ya. Oke. Mm-mm. Tunggu ya. Wah, mau kayak Andi dia, nanti ada bunyi-bunyian nih. Wek. Ya udah, coba deh. Nanti yuk, mana? Iya. Apaan? Jadi kalau muda kita mau absen dulu siapa yang udah dengerin kita dan kasih tahu kita mau dengerin kita tuh lewat radio atau aplikasi streaming. Kita lama-lama kayak Nielsen ya. Iya ya, kita melakukan survei kecil-kecilan. Mungkin Nielsen juga lagi PSBB kan, lagi work Iya, from home. benar. Jadi dia nggak bisa melakukan Betul. survei secara harfiah, celah harfiah. Sedap. Dah. Udah kasih tahu aja di Oke. @nielsen.com ya. Ah, salah dong, at Prambors, Pak Bu. Atau boleh juga di voice note 081318881022. Oke. Desta and Gina in the Morning on Prambors. Kembali lagi ada Desta Gina Kenny siaran dari rumah masing-masing. Pak Dedi. Tunggu. Wow. Wah, kayak di toilet nih orang sekarang. Kita bacain dulu nih siapa yang udah dengerin kita. Ada @restananda. Iya, Restananda Nabila katanya aku dengerin kalian banget dari jam 6 karena aku morning person dan di kosan aku nggak ada TV tapi ada radio. Siaran pagi paling kocak cuma kalian. kocak, Bu. Kocak Ya itu dia. Kan mengocok perut Kocok mah maksudnya. putri. Iya, Mengocok kan bikin kue dalgona. terus. Nah, Ya mengocok kan? dalgona coffee. Bul, besok cobain donat buatan gue ya, Bul. Mana? Kurang enak, tapi nanti gak apa-apa. Dia udah bilang duluan kurang enak, gue nggak mau makan lah kalau gitu. Ada orang nawarin kurang enak disuruh cobain. Ada Hanifa nih. Ayo kita bacain guys. Biasanya gue dengerin lewat streaming kok. Hahaha, tenang aja masih banyak pasti yang setia. Semangat DGITM, katanya gitu. Nah, kita dengerin dulu nih ada voice note dari Anissa. Ya. Halo, gue Anissa. Kadang kalau gue baca sosmed Prambors dan topiknya tuh lucu banget, jadi aku langsung streaming deh. Nah itu dia tuh sosmednya Prambors. Kadang-kadang dia suka bacain ya kan, topiknya lucu-lucu, terus langsung streaming deh. Cakep.
sempurna itu. Yo. Terima kasih loh kalau muda. Wait, kalau udah tahan dulu kali. Desa yang gini in the morning bakal balik lagi abis ini tahu. Balik lagi. Balik lagi. Balik lagi. Balik lagi. Balik. Desta and Gina in the morning with Kenny only on Prambors. Kembali lagi dong, ada Desta Gina Kenny di Prambors. Apaan sih Gin, hujan Gin? Hujan, rumah gue hujan. Enggak, itu air kiriman, Bul. Gak ada hujan. Air kiriman serem banget. Air kirimannya tapi dari langit. Siapa yang nyiramin? Bloodwir apa gimana? Ya ketawa siapa sih? Pak, lu kenapa ketawa gitu Ketawanya Pak? harus kecil katanya, kalau ketawa gede pecah. Ketawanya gede pecah. Kasian banget. Jadi ketawa jadi tahan-tahan. Aduh. Hey guys, Apa nih? ini kita mau membeberkan fakta ya. Apa? Iya. Jadi buat kalau muda yang kemarin makan rendang, opor ayam, lontong sayur, itu kan berbahan dasar santan. Tapi kalau Iya. beli sama Tante Teni nggak pakai santan, pakai Jadi- susu ya. Keren abis tapi rasanya nggak beda guys, tetap enak. Nah itu. Kalau pakai santan Susu ya? katanya kalorinya itu Pakai susu berapa ya? Pak? Yo, Susunya siapa? Susunya susu kuda liar. Aduh. Susu Tante Susu. Teni. Susu Tante Teni. Tante Teni beli susu gitu loh. Nah itu Oh, dia. udah pahit ya? Itu udah pahit. Ya emang agak basi dikit Pak. Aduh. Coy, enggak dong Kenny. Nih katanya tuh opor yang kita makan bersama dengan rendang dan lontong sayur itu kalorinya 552 guys. Oh, gitu. Gede habis. Heeh. Wow. Berapa kalorinya? Wow. 552. Kenapa lu ketawa? Kan gue nggak boleh ketawa gede kan? Iya juga. Iya juga sih. Tapi gue sekarang yakin udah nggak pecah lagi suara gue ketawanya. Coba Pak. Wah, Wah, pecah banget. pecah. Nah, ini kan Nah, Nah bagus gitu aja ya Pak ya. tapi ketawa hihihinya ada gema jadi kayak hantu ya. Nggak, Iya jadi lagi. maunya kalian apa sih? Gue nggak boleh ketawa sama sekali. Kalau gue nggak boleh ketawa, ya gue nggak usah ketawa lah. Aduh. Iya sabar Pak, ya. sabar Pak. Herman gue. Heran. Dia itu. Pak. Ya udah. By the way, nggak jadi deh. Udah deh gitu aja Gin. Udah gitu aja lah. Desta and Gina in the morning on Prambors. Halo, kalau muda Prambors, perkenalkan nama saya Desta. Saya penyiar pagi di Radio Prambors. Anda ingin punya penghasilan seperti saya? Kerja lo! Hey you yang di rumah, yang dengerin Hey. dan yang gak dengerin. Yang nggak Kita dengerin mau- yang ngapain disautin? Juga. Ini nih kita mau bagi hadiah buat kaum muda senilai 10 juta rupiah. Wow. What could you do that? Bisa nggak bayar gaji kita dulu baru bagi-bagi hadiah nih? sabar Kenny, sabar. Oh ya oke sabar. Kalau ini kan dari klien, dari Oh iya klien. bener juga. Iya, gitu. Ya, sabar loh. Nih jadi Warner Music Bros. sama Prambors ya. Kita punya 10 juta rupiah buat kaum muda asal ikut 10 juta. apa ya? Berapa? Berapa katanya? 10 10 juta. juta. Ini nggak dengar suara gue. Dengar. Oh, Jelas Oke. Pak. Nih, caranya adalah follow sosial medianya @Prambors dulu di Instagram sama Twitter. Terus ikutin deh ini and Mary Personality Quiz gitu. Bisa diaksesnya dari www.pramborsfm.com ya. Ya. Oke. Tuh. Nanti share dengan format nama, umur, wishnya kalau muda, terus hashtag Prambors with and Mary, mention @Prambors dan mention @Warner Music Indo. Oke, ID Warner Music Indo. Sorry. Desta selalu menemani. Desta and Gina in the morning. Desta and Gina in the morning with Kenny. This is Desta and Gina in the morning. Hey, kembali lagi kalau muda yang ada di rumah. Ya. Masih semangat nggak memang kita nih? juga di rumah ini tepatnya. Masih pada semangat nggak nih saya tanya? Masih Pak, suara Semangat, gajah Pak, Pak. Bu. Suara gajah. Mana Ya. suara gajah? Ini Kita suara gajah lagi Pak Bu. Tuh kan suara gajah suara orang kan. disiksa. Kok malah gitu? Orang disiksa dari mana sih itu suara gajah? Ini suara gajah Pak? nih. Aduh, suara kecil Itu Pak. suara bayi. Udah ya malah main-mainan suara lagi, norak lu. Aduh, minta suara lagi Pak. Mau suara lagi? Iya. Oke.
Wah, suara neraka itu ya Pak. Gue redaksi. Oh, serem abis. Serem banget. Gin, lu jangan serem-serem aja Gin. Lu Kenapa? harus beradaptasi dengan itu. Gue belum siap kayak. Karena gue sudah meluncurkan 3 nuklir ke rumah lo gini. Berbentuk air hujan. Dan itu mengarah ke orang-orangnya. Dan gue udah incar siapa aja. Pertama Kinos, Yuka, Coy, dan mbak lo yang satu tuh. itu keluarga gua semua berarti. Lu gue biarin nggak kena nuklir karena lo masih gue butuhkan. Wih, sedap. Ya. Guys, Woi. di jam ini kita mau ngomongin soal beberapa distrik usaha yang masih kerja pas lebaran ya. Apaan tuh? Ya kayak Apaan SPBU tuh gitu. Bang Jajami Harja kali. Aduh. Apaan tuh? Aduh, sambil matanya merem sebelah. Lanjut. Visual lu jago banget ya gini ya. Udah. Aduh. Nanti aja ada dugong masakan Jepang, tapi sebelumnya Jonas Brothers dulu. What a man gotta do. What a man gotta do. What a man gotta do. Sedap. Desta selalu menemani. Hey, kembali lagi di Segina Kenny, siaran dari rumah masing-masing. Ya. Kita apa pengen nih? mengucapkan salut dulu ya buat mas-mas, buat mbak-mbak yang terus melayani masyarakat. Iya. Kayak kemarin tuh SPBU ya kan, terus Ya. ada apa lagi ya, security, pegawai minimarket, sampai itu cepat saji juga, Cepat saji. Kenapa cepat saji? makanan Pegawainya. iya makanan cepat saji gitu. Pegawainya Sama juga tetap ini- bekerja ya. Oh, Pasukan orangnya kayaknya masih bekerja deh. Iya itu Iya dia. nggak sih? Itu yang harus kita. pasukan urusin. hijau juga yang nganter-nganter makanan. Kita Iya, juga betul. kita nggak menghargai diri kita sendiri. Sorry, dia lagi ngemut agar-agar ya. Aja. Kita juga tetap kerja loh. Hari raya loh kemarin. Oh iya benar juga, berarti kita salut Iya. juga dong. Iyalah. Pakai Gary nggak kita? Aduh, Gary salut enak lagi. Aduh. Waduh. Hey, Garis. by the way kita lagi mau nanya Ada ini aja libur kalian. lebaran. Apa Pak? Suara apa lagi tuh? Ada aja kalian ini. Masa Gary salut. Aduh. Nih guys, Ya. pertanyaannya adalah libur lebaran dicampur WFH, masih ada yang harus kerja nggak gitu ya? Ya, coba aja kalau muda kasih tahu sama kita ya. Boleh. Tahu kita senasib gitu. Betul sekali itu, aku setuju Gina. Di mana ya kalau mau kasih tahu tuh? Kalau nggak salah sih di @prambors. Kalau mau voice note juga boleh sih. Di mana? Kenny apal banget sih. Ya udah nggak apa-apa lagi lebaran ya. 08 13 188 1022. Mesin mixer lo bagus banget, harganya pasti mahal. Suara lo bisa jadi ngebas abis di situ. Siapa? Masa Tuh kan, ya kan? serius loh? Iya. Bas banget ya. Iya. Emang ini ada setelan bassnya, jadi dibasin banget ini. Lebih bass lagi bisa Pak? Bisa. Coba Pak. Keren banget. Serem banget. Vin Diesel ya? Bukan. Oh, bukan. Batuk. Pak, awas radang ya Pak ya. Gue ngeri dah. Makanya radang. Batuk, orang batuk kan belum batuk ya. Kenapa gue bilang batuk ya? Nah itu. Aduh, tenang. Selama daun binahong masih ada, lu santai batuk ya. Radang, kayak. Ya gue gak boleh ketawa kencang-kencang. Jadi kalau mudah buruan ya. Desta and Gina in the morning on Prambors. Didengar. Boleh kakak, ada Desta, ada Gina, ada Kenny, didengar. Yo, ada juga Mamet, ada Andi, gratis Putri juga nih. Ayo, boleh didengar yo. Desta Gina Kenny di Prambors Radio. Kita bacain dulu nih buat kalau muda yang mungkin masih kerja walaupun ini hari libur dan WFH ya. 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 Ada Izan Nurdin katanya, gue banget masih harus ngerjain skripsi demi ngejar sidang terdekat supaya nggak bayar iuran bulanan lagi gitu katanya. Gitu. Jihan Tasya Bu. Oke, sorry. Lu baca nama gue? Namanya juga apa ya? Lu baca nama gue barusan? Kagak. Tadi lu Tai. Tai. Lu ngeliat nama gue tuh siapa? Iya, nama lo Tai Kucang. Lanjut. Gue ngatain lo kalau lah Buddha. Itu emang nama dia bikin sendiri tuh Desta no. Lanjut. Lanjut.
Tasya katanya namanya juga agency live Kak. Klien tuh nggak bisa gitu loh kalau lihat anak-anak agency ngaco. Ngaso 5 menit nggak apa-apa deh, yang penting masih punya kerjaan katanya gitu. Alhamdulillah. Nih, ada Bagus yang udah kasih voice note, kita dengerin. Yo. Hai, gue Bagus. Gue dokter yang harus jaga di UGD dan kebetulan kemarin dapat giliran shift jaga. Jadi selama lebaran gue harus kerja deh. Wow, dia jaga di UGD guys. Wah, itu rasanya luar biasa. Dulu zaman gue masih koas kalau Idul Fitri harus jaga itu endes. Bambang Gulindes. Apa? Gina mau jaga lagi? Udah cukup lah ya Pak ya. Jangan jaga. Emang lo gak mau Bul kalau disuruh Apa? jaga lagi Bul? Kalau jaga malam sih gue udah cukup, kayak umur gue udah tua ya. Lu belum tua-tua banget kali Gin. Masuk angin. Apa? Belum tua-tua banget lu. Masa sih? Iya, gak ada yang lebih Gua tua masih daripada gue. Itu juga saya Iya sih, setuju. bener. Ya, Iya thank sih, you bener. guys. Desta and Gina in the morning on Prambors. Kemana-mana kaulah muda jangan ya. Terus di Mangkal Desta and Gina Morning Indah ya. Balik lagi ada Desa keren, Gina Caem, Kenny Shududu. Aduh syududu. Menurut kalian ya, kiriman hampers itu misalnya dapet hampers, lo harus bales gak kasih hampers Gue lagi atau biasanya sih gue bales ya. Tapi ada yang gue bales, ada yang enggak sih. apa? Kenapa tuh? Tergantung apa? Tergantung apa ya. Oh kalau gue sih tau lah, lu tergantung keuangan ya. Iya ya, bener banget sih. Pak Deddy. Gitu. Woi, Lu kan dapat hampers banyak tuh Pak. ya, Ya lu bales gak? Gue rasa enggak kalau dia mah. balas apaan? Maksudnya bales kasih hampers Balas lagi. hampers lagi Pak. Bales kejahatan dengan Apa? kebaikan. Woi, Pak, Wah, kok hilang suara lu? Apa-apa? hilang dari mana ada? Tadi hilang, tadi hilang. Oh, tadi hilang, sekarang ada. Sekarang nggak jelas. Oh, gimana sih tapi bisa nyautin? Ada. Kenapa? Nah, lu kalau dapat hampers lu bales-balesin lagi. Ya enggak dong. Tuh kan, lu kata juga. Biasa kalau orang-orang itu dikasih hampers kan di instastoryin kan. Gue tuh, Iya. gue tuh kan paling males ya, lo tau sendiri lah. Gue paling males instastory. Paling kalau yang nggak ditolong-tolong banget kayak ini kan mohon-mohon tuh. Pak gue enggak loh Pak. Sumpah. Kalau kayak ini akhirnya gue iniin karena CS banget. Tapi kalau yang ngirim tau-tau udah di bawah itu gue suka males gitu. Oh, Iya. Terus lu nggak story-storyin, nggak bilang makasih juga? Terima kasih doang gue WhatsAppin. tapi habis gak Pak makanannya? Ya ada yang gue suka, ada yang enggak. Oh. Oh, jujur. Itu Tapi rata-rata sisaannya suka. pada kirim aja Pak ke Pulau Mas Pak. Iya, Pulau Mas kurang, Gue Pak. rugi dong. Gue ada ongkos kirim. Iya juga. Iya juga ya. Gue mau. Pakai e-commerce, Pak, gratis 3 sampai 5 hari tapi nyampenya. Waduh. Basi coy. Enggak lah ya. Gitu deh. Thank you ya. Yuk mari. Yuk sama-sama yuk. semudah itu jawabannya, baik. Thank you. Duh, pagi-pagi gini dengerin radio, siaran siapa yang enak didengerin ya? DGITM lah. Oh, Desta Gina in the morning. Oh, kalau itu mah aku suka, Kak. Aku suka, Kak. Aku suka, Kak. Aku suka. Desta and Gina in the morning with Kenny only on Prambors. Hey, kembali lagi Desta Gina Kenny di Prambors Radio. Lu main sama siapa Pak? Lihat pedagang minumal filar. Minimal filler. Viral, oi. Minimal Firan. Aduh, Iya. filiran. Aduh, salah lagi. Itu udah lama sebetulnya kan. Udah kan juga Kenapa tapi sih, ada yang Bang? beda lagi. Jadi macam-macam tuh versinya. Cuma yang ini gue baru lihat nih. Jadi ada pedagang apa ya? Kayak di Minuman, tahu minuman. Cuman dia kayak di tengah kampung gitu. Terus dia hebat banget gitu ininya, muter-muter gelasnya. Terus cara nuangnya dari blender ke gelas tuh nggak biasa gitu loh, diputer-puter segala macam, joget-joget. Kayak barista gitu, Oh, Pak. gue pernah lihat Iya, lagi. Ya kan? Bul. Lihat kan lo? Oh. Bul. Di grup coba lihat Gin. Lihat. Coba Gin, lihat Gin. Coba lihat Gin di grup. Ya, A. Coba lihat di grup, Gin. E. Gina, coba Oke. lihat di grup. Lihat Ini di grup, lihat di grup. lihat bartender asik. Keren ya? Oh iya Tunggu, bener. Cepetin sampai habis, sampai habisin nuang-nuang dari blendernya ke gelas deh, lihat deh. Keren deh. Keren Dia banget. ngerasa dia cuy. begitu tuh keren Ya, banget gak kalau sih? buat gue sih terlepas dia dari sok keren, tapi dia emang keren tau, emang jago. Ih, bisa gitu Gua Pak, setuju ya Allah Nggak keren tuh, banget. Ah ya. Sambil Hebat ya. muter-muter gitu. Gue bangga loh, nggak tau kenapa gue ngeliatnya, oh keren deh ini. Jadi sayang ya Pak? Sayang sih enggak ya, Bisa karena sih. berlebihan kalau sayang. Aku lebih ke cinta. Oh iya Wow. cinta. Tapi ya banyak, Tapi kira-kira bekas buatannya dia gue sih enggak ya. Ada rasa Enggak, mangga. soalnya juga apa namanya, kayaknya jadinya kan keringetan gitu, takutnya ada yang netes ya. Tapi
Tapi dalam musim pandemi sekarang ini kita harus Iya waspada, juga harus sih. benar-benar higienis gitu. Wah asik banget dia bikinnya berapa tahun Keren ya. belajar Dan begini. gayanya tuh asik gitu pas joget tuh dia Iya. kayaknya gayanya gaul banget gitu. Bisa ngikutin beatnya gitu, keren. Gina aja kalau ke diskotik pasti kan gayanya kan aneh. Kaku Nah, pasti itu. kan, ya kan Iya, gak bisa gue harus kayak joget apa, joget Bang Jali salah, mau joget keren anak milenial gak Iya bisa. iya iya. Nah, kapan-kapan lah ikut sama Putri lah ke Duck Down. Dia tuh kalau joget tuh Udah sedap. Putri kalau joget hot Asik. banget, kalau Naik udah turun. gawat. Oke, Mungkin karena dia lagi dalam pengaruh ketidaksadaran ya. berarti dalam Karena pengaruh ngantuk, apa dia tuh Pak? ngantuk. Dia ketiduran di Oh, meja, dia ngantuk. maksain joget Iya, gitu iya, loh. iya, iya. Iya Putri. Nggak tahu Pak, gue mah. Tapi dia kuat loh. Dia walaupun ngantuk dia bisa nyetirin cowoknya sampai ke BSD loh. Sampai ke Oh, oh. BSD ya Pak, keren Kacau loh. abis. Daripada di parkiran Prambors, Apa? Pak, dengan- Putri to the rescue. daripada di parkiran Prambors kan takutnya kan ganggu orang lain. Iya juga ya. Oke kalau gitu ya. Nanti kita balik lagi, oke? Oke. Desta Anggina, selalu menemani. kamu di pagi hari. Desta and Gina in the morning. Desta and Gina in the morning with Kenny. This is Desta and Gina in the morning. Kembali lagi Desta Gina di Prambors. Dan sekarang sudah jam berapa sih? Jam 8. Wih, cakep nih. Tinggal 2 jam lagi, guys. 2 jam lagi. 2 jam lagi, jam 8 sama jam 9 ke 10 Ih, kan? nggak berasa bentar lagi buka puasa ya. Iya, Enggak Pak, enggak puas. iya lagi gue jawab. Gina, Apa? gue baru ganti nama tuh di ini gue. Bacain dong, nama gue siapa? Aiuing. Hah? Aiuing. Udah bukan, udah ganti. Udah ganti lagi. Iya dong. Apa namanya coba gue mau lihat. Nah, Bul, awas Bul, ini berbahaya. AUAI. Ya, kalau udah bisa nebak gak? Gue bilang apa tuh tadi? Ya kan? Itu namanya. oke lah, sudah nggak usah Emang dibahas. ada Pak di hewan itu gitunya? Lu berani ya? Gimana? Gue jadi geli bayanginnya. Udah lah, nggak usah dibahas lagi. Kita hanya sekedar intermezzo sedikit ya. Oke lah, kita ngebahas apa Kenny? Pagi ini kita akan membahas soal sayang papa mama ini kan karena juga masih sesuai ya dengan tema pada beberapa hari ini. Tapi Ya. gue terinspirasi dari ini loh, Gin. Apa ya? Tradisi keluarga lu yang sungkeman itu. Oh iya, gue baru dari tahun berapa? 4 tahun ya. 4 Iya. tahun terakhir selama gue hidup baru ngerasain sungkeman. Selama ini Ntar dulu, kemarin lu masih sungkeman Gin? Sama siapa? Sama bokap-bokap. Enggak, sama laki gue aja di rumah. Oh, sama laki lo sungkeman? Iya. Buat apa lo sungkem sama laki-laki yang tidak menghargai lo Gin? Salah. coy. Kan posisi kalau sungkeman kan gitu Pak. Iya. Duduk di ini kalau gue masuk Waduh. Pak, Gimana sudah masuknya? Pak. Pak, maksudnya apa masuk sih, Bul? kebablasan Pak. Kan laki saya duduknya agak gembuka gitu, jadi kepala gue jeblos ke dalam gitu loh. Pas Aku lo, nggak ngerti pas lo masuk ada nyokap lo, ada bokap lo, ada kakaknya, Itu pasti jadi awkward banget tuh, Pak. ada susternya yang paling pertama lagi. Saya masuk duluan Bu. Aduh ya. Udah dari kemarin sudah 2 hari saya di sini. Guys, Selabis. guys. Oi. Nanti Ya. sayang papa mama ya. Oke. Oke. Please. Ya udah kalau mudah, tapi sebelumnya ada apa tuh, Gin? Ada beringas Zain Malik putus. Ya, Masa sih? lagi. Ini tahun berapa nih? Ya ampun. Udah balikan sampai- dan sekarang lagi hamil. Pak. Udah sampai hamil, cuy. Itu. Makanya buat yang baru dong. Nanti tenang, kita yakinkan diri kita bahwa kita akan membuat sesuatu yang baru. Ya, tapi kapan? Ya kita doain aja lah, Pak ya. Iya. Yuk, masuk. Ada Popu dulu itu. Wait, kalau udah tahan dulu kali. Desa yang gini in the morning bakal balik lagi abis ini tahu. Balik lagi. Balik lagi. Balik lagi. Balik lagi. Balik. Desta and Gina in the morning with Kenny only on Prambors.